Junta, building better Africa. Omvera, iyi ndi program ya Kangaude. Program hii panali kucheza ndi mayi wina dzina lake Roda. Mayiyu anali ndi ziwanda zosiyanasiyana monga kumasanduka zinyama ngati afisi, mkango, pena ankasandukanso kamba weniweni uja. Ndipo analinso ndi ziwanda zokupha wanthu. Mosafuna kutayirani nthawi, ndikupemphani mukhale tcheru, pangani subscribe, share and comment kuti muzipezana ndi zambiri zimene timaponya pano. Dzina langa ndi pomwepo pamene mukuonera Zulanga. Kukulandirani mpulogalamu imeneyi ya Kangaude. Makamaka komwe tili kuno ndi kuchira dzulo kwa mfumu Ambenjere, mfumu yayikulu Chitera. Kodi muli nda group? Tili nda group. Oho, chifukwa sinatchule. Ya group wathu ndi Antalika. Oho, a group Antalika, koma Ambenjere ndalondola. Okhala mfumu. Ndi amfumu wathu. Amfumu anu. Mudzi muno. Tiye Chitera. Tiye Chitera. Kodi Chitera anafika kuno? Anafika kuno malire msinje watu uli kumusiku timati wapinda. So tikangochoka pano pang'ono tikufika pa Mbulumbuzi. Anafika ku Mbulumbuzi? Ku Mbulumbuzi kuja ndi kwa TM Mpama. Kwa Mpama kumene. Ya. Chabwino. Ndito. Roda Kapito ndi mayina apa ID. Roda Kapito ndi mayina anga apa ID. Bambu anga nda Kapito ndito. Kubadwa mwana ananena kuti uyu Roda uyu. Chabwino. Ndikalekale tu munabadwa. Ndikale. Ndiponso ndimathokoza chifukwa nandicha Roda yo ndi bambu anga. Oho. Ndimathokoza kwambiri. Chifukwa atagogoda Petro atasekeredwa kundende. Anakatsegula chisekocho kumuona Petro uja anali Roda. Sana la kwisetu. Anali Roda. Mwana anatamanga kupita kukasegula pakhomo. Kukauza anthu aja. Anali nyumba muja kumpembezera kuti Petro atuke kundende. Ndikumanena kunena kuti Petro tukunjaku anthu ngumanya kuti wamisala awaduluka bwanji. Nga anali Roda ndi malikonda. Zaka zake ziti zimezi munabadwa ine? 1960. Mpaka nthawi. Paka nthawi. Ndadya maKrismas ambiri. Kamuzu tu mukumudzi wabwino. Ko basi. Tavina ndili chowa lija ifeyo nkumamvinira. Ife kumati kupiza. Akamatsika pasanja paja. Ifeyo kumamva bwino monga mumadziwa mzimayi. Kudavuta. Pajatu pamalo pala amayi tu pamakauti basi. Mpobeba pamazovina vina. Mwapanga nawo zimenezi? Ndapanga nawo. Kubadwa inu ndikukula mwende mwakulira kuti? Kubadwa ndinabadwira kumudzi konkuno kwa Ambenjere. Koma kukulira. Chabwino. Anga zifotokoze bwino ndiche mwali angawo chifukwa akuti ndinapita ku Zambia nthawi yanji. Mwina madate tikhoza kusiya. Mwina tisalimbane nawo. Munapita ku Zambia? Ndinapita ku Zambia. So mabadwa kuno kukulira konkuno. Kukula kwaje ati ndikukwawa So inu nguyiwala bwanji? Aina again mwayiwala tu aina again. Ana ndiuza iwawo kuti nachoka ndi zaka ziwiri. Kupita ku Zambia? Kwa ndani? Ku Zambia ko kumakolo mayi ndi bambo amakhala kumeneko. Atabwera kunoko zisomo zinangochitika nkunibereka ine ndikunyamuka kumapita ku Zambia. Inu kukusiyani kuno? Tinapita tonse monga mwana wawo yamba. Ndi mali wang'ono kwambiri. Wang'ono ndikuti ndinapitako ndi zaka ziwiri. Ndi munabweriranso uchoka ku Zambia mabwera kuno. Fa nkhani yakamuzu kuti mamvinira kamuzu. Nditabwerako. Nabwera kuno ku 1978. Mwakulako sopano. Ndakula. Nditazindikira 78 ndi kuti 18 years imeneyo. Kuchoka 1960 kufika 78. Zaka 18 pamene mabwera kuno. Yani mabwera kuno. So kubwera kuno kukhazikika mwana amatha kuphunzira kaya kutani kupeza banja zimachitikira muzimo muno. Ndili kumudzi konkuno. Oho. Kunena zoona nthawi imene yoyo ineyo ndinaluza mwayi wa school. Chifukwa choti nitabwera ku Malawi kuno ndipanali povuta kuti ndipite ku school. Nthawi imene yoyo akulipirisa 1 kwacha 50. Oho. Ku school. Koma 1 kwacha 50 yo kuti ipezeke. Sizocheza. Sipanali masewera. Sipanali masewera ndipo panali ntchito. Okay. Ndipo ndinayesesa kumbali yanga koma zinakanika makolo anga analipira kuti apeze 1 kwacha 50. Nkumakhala. Ndiye munapeza banja? Ndinapeza no banja. Muzi mwa Ambenjere momo. Mamuna yosiwa kwa Ambenjere kuno.
mudzi wina timanena kuti kwa Mangani. Oho. Eya. Koma tiye Mpama ameneyo ndiye tiye Mpama. Munapita kwa tiye Mpama. Oho. Ndiya kumene tinapeza nawo banja. Nditudi. Mwina tiyende malingana ndi nthawi. Ngati munthu amene mwakhala moyo wanu ilipo nthawi yomwe inunso munayamba ngati kutakataka. Ali samakhala nzochita. Amakhala nzochita. Ine nanenso ndi ndizochita. Kwambiri. Ngati munthu. Inunso mwana ndizochita. Na imeneyo. Kwambiri nadi ndizochita. Ndiye mutakhala munaona kuti ntchito ikhale ya using'anga. Nditakhala sinangofikira pa using'anga apoyi. Chimene ndinayamba kudziko kuno atsogoleri munthu ine ndachita uchimo pa dziko lapansi. Sinangoyamba ya using'anga. Imene ine ndinayamba kaye kumayenda ndi anyamata ya umbava. Ndabapo. Okay. Izizi amati mzimayi kaya munthu wamayi kumayenda ndi anyamata kukaba. Inu mwabapo inu. Ndabapo ineyo. Kuba ndithu kuti kupita kwachola nyumba. Zeni. Inu mwabapo. Ndabapo. Tiyambire pamenepo. Ndapanga zimene zija. Zayamba bwanji. Zimene zijazo inenso ndimadankawa panopa maganiza kunena kuti anyamata amenewa kuti asandione ineyo mudzi monse muno. Kuti ineyo nditakugwira ntchito imeneyo anaganiza bwanji. So munakumana nawo bwanji amene? Anyamata amene wanabwera usiku ku nyumba kwanga. Ndisali pakhomo pano. Timakhala pena pacho amuna anga anapempha pomalo. Tinali ndi grocery. Ndi timakhala kumene kuja. Ndi amunangawo. Okay. Ndi anabwera nkati wa usiku. Ndikuuzeni chichi. Zonse ndimapangazi sikuti ndinali mbeta. Moyo wanga sinakhalepo mbeta. Inuyo? Sinakhalepo mbeta. Okay. Kufikira panopa amuna anga nthawi imene amandisiya. Sinakhalepo mbeta. Chabwino. Ndiye titapita kumene kuja usiku chama past. Atabwera. Anyamata aja. Okay. Anyamata aja anabwera kundipeza ku nyumba. Ndiye ndafika ku nyumba kuja timagona. Ndi usiku basi. Anagogoda ndiye madziwa nkati mwa usiku itatuluka. Gwina so itatuluka ni ndinu. Mamuna ndinu tatulukana. Ndiye bambo aja. Makani na nyumba. Timakanirana tulukani. Kukugogodedwa. Kukugogodedwa kuti atulukani. Akuti itapita ukaoneyo. Ndati mamuna ndinu tapita. Anatuluka bambo aja. Bambo aja tatuluka. Ndipo bambo amenewa ine sinimamvetsa. Anapeza anyamata aja. Atapeza anyamata aja ndipamene amauza amakambirana kumene kusopano kukambirana kwawo anatenga nthawi yambiri ali panja. Inu muli nyumba. Ine ndili nyumba. Ndiye namba kudankawa kutenga nsalu ndikuvala. Ndati munthu watulukira mucha. Akukambirana chani. Amamveka monong'ona. Samamvekanso mwina mwache chipita changa chinali kutali. Kapena kulumina anatengana kupita patali. Amene ndi mafuso mwina mazifusa ena. Ndipamene ndimanena kuna kuti atenga pita kuti osabwera kusandisazika. Chabwera. Ndiye ndimakaonano. Ndatenga nsalu ndamangira mitima. Kuyenda kuti ndizituluka panja ndikukumana nawo pakhomo. Akundibweza. Okubweza nenda? Abambo aja. Akundibweza tiyeni nyumba momwemo. Valani. Ndivale ndipita kuti tango valani. Ndiye kuti kumene koko anauza zabwino za ntchito imene iyi. Tango valani. Ndiye navala nthawi imene jatinali ndi Sofia. Ndiye ndavala Sofia. Musavale Sofia itavala ndi zabwino bwinozo. Kutenga nditu sapato zabwino bwino go tupira kutiko akuuzana nyamata. Utenga wabwera ndi mamuna. Amuna anu. Amuna anga. Koma mukupita sakukuzana. Achana ndiuzi. Chabwino. Munkhala ndi anyamata awo natoke chabwino. Ndinatuluka ndakumana nawo mundibwanjanji. Pamene pacha. Koma chimene mkati mwanga chimayenda. Ndimati kodi anyamata awa. Apangana chani ndi bambo aja? Amuoneka bwanji. Ngope ndi matha kuyankhula. Anyamata awo ndi abwino. Anyamata awo ndi abwino osambaso. Wina ayo nimakumbukira anali ndi briefcase yake mmanja. Wabwino koma pa 11 usiku. Chabwino. Ndiye nimati akunditengera kuti. Ndiye kenaka ndamba kulingalira. Anthu afuna ndigwirire. Ndiye tinaenda mtunda wa utali
koma mosa mnamizira munthu sana nene lina lililonse lolaula kumangoyenda kumtimangoyenda. amuna anu alipompo Amunanga ndasiya ali nyumba akugona. amuna anu angonena kuti anthu andamvana nawo lusiku tumene lusiku ya anthu andamvana nawo tatenganani muzipita ya ino kunyamukadi ndio mutavala Sofia nali muvale bwino munavala chani? Ndinavala kagogoda nanga simpa mafunika ndizikhala ndi step ya bwino. Oho. Kagogoda ndithu njiramu iya za bwino. Nje tita nyamuka kumapita kumene kuchako ndakuza kuti palibe mawena ati wonse ananena kuti ya chipongwe kapena kundikhuza thupi langa ati kuliko bwanji. Ayi. Timango yenda mundithu brother and sister basi. Koma mayankhulana. Timayankhulana. Chabwe. Timayankhulana njira moja. Nje tinafika pa stage ndikukwera mini basi analepera si mini basi nso iyenera kuti galimoto wamba. Tinakwera pamene pajapo nonse muna anthu angati mene? Tinalipo anthu 4. Inu munthu wamkazi nokha? Ne ndeka ya. Chabwe. Nje kumalo kumene tinapitako sindikudziwa kuna kuti kunali kuti chifukwa tinaenda mtunda wautali. Chabwe. Ndikumene amayina kuti titsika pano ili mukhala pansewu. Galimoto yakamabwera imene tikuifunayo tikuzani. Nje zinachitika zimene zija kufikira kunena kuti galimoto imene mabwera past 2 usiku. Inuyo muime mbali mwansewu? Ngati munthu wozingwa? Sindikudziwa mmene anthu amandionera chifukwa manena kuna kuti musayimise galimoto tsana kuzeni. Anyamata aja maidziwa galimoto imene ndimafuna ndiyimitse. Chabwe. Nje ndinayimisa galimoto imene anandiuza kuti imisani imeneyo. Ndipo tinatenga mukatundu. Ngani mukuyankhula muthamanga? Ndikuona ngati mukithamangisa. Mwafika pansewu? Ndafika pansewu. Anyamata wanali kuti abisala kapena mwimana? Anali atabisala. Koma akakuyankhulani mumva? Timamvana. Tayimisa imene? Oho. Anti ndi imene yoto. Chabwe. Inu nkukupiza? Kukupiza. Galimoto jadi nkuimana. Imene ndi past 2? Past 2. Kupeza kakuna kuti munati tikatundu nditi. So galimoto yayima? Anyamata aja amatuluka. Nje ndi nzeru zawo ineyo malingado mwanga ndimaganiza kuti zimenezi amachita nje kuti anayamba kwaonerera kuti anyamata akamayimisa galimoto musamaime pokapoka mwina mwache nzimayi kuti wazingwa. Chabwe. Ineyo ndi zimene ndimalingalira nati ndiye kuti mwina mwache nchifukwa chache anabwera kuti anditenge ine. Mwaona? Ndiye kunditenga ine. Anthu wanandiganizira bwanji mudzi monse kundipeza ineyo. Koma inu amuna anosanali ukuba? Amunanga abwino. Analola bwanji mkazi apita? Analola samafuna makobi. Wanalandira? Ni maisa akagulisa kumene kojako nawo amatigaira ndalama. Ndiye kubako. Chambire pamene tili kunsewu. Ndiye mwati kunsewu uku? Galimoto yamba mwayimisa. Chabwino. Anyamata avumbuluka. Kale amasegula kubuti kuja. Kayapeza muzitani ati. Ndiye kuti driver asali pa chiopsezo. Driver asali makhala pa chiopsezo. Koma anthu awanagwirizana kuna kuti asaononge moyo wa munthu. Chabwino. Asa maononga moyo wa munthu. Iwo amangotenga chimene akufuna kutengacho. Basi zinyamuke tizipita. Zimene zonse ndinaenda nawo kwani akawiri ngati kasali katatu. Ndiye ndinasinka ndeka. Nati ine sindiyenera kukhala moyo umenewo. Siku limene munafunsa kuti zachitika zimenezi. Inu ndumati ponyamuka paja sana kuze inu mukapanga chani? Ayi. Munafunsa kuti zimenezi zikhala bwanji? Kwafunsa nda. Anyamata. Sinafunse. Zimangochitika pangani izi. Sindikudziwa inu chimachitika njani. Sindinafunsa china chilichonse. Sipa maenda African Science pamenepa? Sindikudziwa. Inu sinaiza mankhwala zimenezi? Ine panopa ndimalingalira. Panopa ndi pamene maso anaseguka chifukwa chomudziwa Yesu. Chabwino. Ndi chifukwa chache ndimazipanga blame ndekha kunena kuti zimatheka bwanji. So mwapita usiku. Chomwe ndikufuna kuti nkhani tikambe bwino tisathamange ya. Tili nthawi yokwanira. Inde. Siku limene mwaba. Munasiyana bwanji? Tinasiyana, tinanyamuka tonse kumene kuja ndikukafikanso kuno. Wagalimoto mansiya basi wapita. Wagalimoto wapita. Sana menyedwe. Ndipo samankuza. Chabwino. Basi feyo kumatani kumapita. Titapita kumene kuja akagulisa katunduwo basi atigaire ndalama. Akagulisa katunduwo atigaire ndalama.
Kena akanayamba kuganiza nati. Musanafika kuganiza. Chabwino. Mamunayi mwabwerako? Mwabwera. Si past 2 mwaba? Ndiye ndikumafika. Kunyumba munafika nthawi yanji soba? Mafika ma 2-3 past 4. 2-3 to 4. Mufika kunyumba? 2-3 mwinaso to 4. Ndiye kuti ndafika kunyumba ndapeza anthu asanagoni. Asanadzuke. So pano zoti mwatakata usiku anthu sakudziwa. Sakudziwa. Gogogogo mamuna. Anandisegulira anaziwa kuti mai apita ku office. Chabwino. Anandisegulira nsanga kulowa basi. Kaindako bwino. Nje so pano ndati abwira azati pase kena kache ochabwino. Amabwera adi amapereka madzulo abwira tipasa. Ndalama. Abambo nthawi imeneyo ndi kuti anyamuka azipita kumunda. Kokalima. Ndiye kuti ine ndikugona sindachezera kuntchito. Chabwino. Kwa chiwiri. Munapo kabaso mwati kwina. Na kwa chiwiri takabanso kwina. Chimodzi. Koma zimachitika nchirazo mumu. Chirazo mumu. Oho. Nse wake omwewo. Nse wake omwewo. Chabwino. Koma zinali zovutirapo. Monga ine nzimayi. Chimene chinachitika tsiku lina ndinasinkhasinkha ndekha eti. Kulingalira nati panse upa siponena kuti ndikhalapo moyo wanga wonse ndipo ndimayankhula mu mtima mwanga kunena kuti apolisi ati andipeza ine nzimayi ndili panse upa aziti chani usiku ngati uno andi apolisi amagagamiza munthu kuti alankhule choonadi ndipo ineyo musanafike apa pepa ndizikubwezani mbuyo ineyo mundibwezere mbuyo kuti tizindali tutatenga tugulu tili ndi gulu lomwe kulitsalira amuna anu amati chani mwabwirako mumakhala pasanthu muyankhulani amati chani kasinaye za mankhwala izi kasinaye za mankhwala koma nu mukafunsana simalephera kufunsana atu panalibe mwabwera so pano mwabwera ndi chani ati atibweretsera amabwera kuzatipasa akagulisa atipatseko zimene agulisazo kukhala ngati tugawana ena ajansa atagawana basi tikatero moyo wathu kupitirira zokudya zimene tufuna tidyezo timadya njira yake iti ndikuti abambo wasakali paso iyaye akalipa bwanji munthu ndikugwira ntchito chabwino yetu so moyo menewu umapitirira wokubawo umapitirira unapitirira ndeni kuti ndinapita kukawiri ngapeti kasali katatu nimakumbukira choncho kena kamulaganzo limusiyane nawo nati is business siku linalache nditha kusiyana anga pa mavuto ndiye nditakhala kunyumba panali nyengo ina imene inachitika ndinaliyembekezera mimba ija sinimayifuna ndinayamba kuchosa mimba imeneja yanga koma anyamatawo munasiyana nawo bwanji sopa panalibe zovuta china chilichonse munawauza ndinawauza kuti ndikakhala pansi zoti tiziba usiku zandikwana ndinawauza anati benso vuto lina tililo anati okay chabwino iwo nkomapitiriza amene okaya amapitiriza koma panopa kulibeko usanamwalira usanamwalira ndikalekale chabwino anamwalira nditudi nje kumwalira kwake kumwalira kwanomu kapena basi nthawi inakwanira nawo anagwidwa kugwidwa sanagwidwa koma mmadziwabe moyo wa munthu anafa yonera kuti munthu winayo anadwala amene ndimamudziwa kwambiri anadwala pakana kumwalira chabwino koma ena unde sindikudziwa koma ndimamva kuna kuti anamwaliraso chabwino so tilipa ngusinkhasinkha sopano makusinkhasinkha ndakuwuzani kuti ndasinkhasinkha ndinakhala pansi mwadzidzidzi napezeka ndili yoliyembekezera ndiye ndikunena kuti nekuyembekezera kundensana amene sinakonzekere kuti ineyo ndikhale ndi mimba ndiye chimene chinachitika ndimakambirana ndi nzanga amwali ine ndiye ndayembekezera koma ine sindikufuna nditatero musavutike uli serious ndati ndiye kuti ndikupasa mankhwala awa ukachosere ukachosa posa chidwa pomba ukachosa mimba ndikachosa posa chidwa pomba akuti myezi ngati sopano nati itatu nimangoyang'anira nimangoti basi nditero monga nzimayi mpaka napano tenga akaka ndinatengadi nakachotsa nditachosa ndipompo achikuda pompo zinali bwanji kuti kumwa
timagwirisa ntchito imene ndikuiziwa. Anakuuza nzochita. Anandiuza zochita. Atandiuza zochita simufamu zinene to. Ine zimenezo sindinene ayi. Bwa? Ayi. Sindinene ayi. Koma ine mimbayo inachoka nthawi yomweyo ndinachitayo inachoka. Simufa unene ifwa chani? Ayi ndiyoopsa. Njirayo? Njira ndiyo. Suli lwandu dumukanina ndi kuti anthu akapanga. Ayi ndi akupanga. Yamubisa kantengo koto. Kantengo komukabisa. Koma munapanga chani? Atakuuzani munapanga chani kuti muchose mimba. Nkhani ya mimba yitu kuchitika anthu akuchosa dei. Zimene zonso ndi zimene zili zovutazo. Ndenga simunena kukhala ngati kuti mbali ina anthu abwere pano azanene kuti ndikufuna kantera kacha. Akabwera achita bwino chifukwa ndalachita uthenga wabwino. Okay, ndetu munatani. Anakuuza muponde ponena kuti anthu sangayitolere. Koma mpovuta. Koma munachosa. Ndinachosa. Ndikuuza niti kuti ndinachosa. Munachosa bwa. Anakuuza nikutani. Ndikufuna inu simukufuna kuti munene cholinga chonena kuti anthu adziwa amene munapangira. Koma munene kuti anthu asadziwe. Palinso kunena kwina. Munachosa bwanji. Anthu takuchosa kutenga zomwe mubisa anthu ena kudziwa. Chopsa kwambiri kudziwa mankhwala amene munatenga. Ndichoncho Chabwino. Sa anala zisamba mankhwala. Azisamba. Zisamba la msachule. Chabwino. Koma munapanga chani? Sambalo zamasambazo timagwirisa ntchito kasanza. Kasanza kaja ndiye timapezeka kuti timalowesa nkati mwa mzimayi. Madzi amene atatuluke kumene kwakunda amene makaononga chimene chili choyembekezeracho. Madzi akasanza kaja. Akasanzawo. Ndi amene makaononga. Ndi amene makaononga. Zimatenga nthawi bwanji? Pompo. Mukangopanga iweyo. Pompo ndipo pompo. Samba lopsa. Ndi samba lopsa limene. Lopsa. Lilipo samba limene lopsa limene. Lilipo koma singali chule. Chabwino. Mwapanga zimenezi. Nditapanga zimenezi. Nati nadwala. Ndinadwalapo ndithu. Koma ndinapezeka kuti ndinali bwinobwino. Kenako. Mwachosa munayamba kudwala. Nditakhala bwinobwino. Wina wazandiuzaso. Kuti abale netu ine mwakuti. Nditango muchotsa ameneyi. Ndiye kunapezeka kuna kuti kaya makauzana bwanji. Ndiye kunyumba kwanga kumakhala nzira. Ndiye mene ndikukuzeni kuti amunanga amakonda kumunda. Akapita kumunda anthu atsikana azimayi amapezeka kubwera kunyumba. Ndipo ndimachotsadi. Mimba. Kuchotsa mimba. Faru wina kuza ngoipezera program pochotsa zimveka kuti machosa mimba. Mumvesere. Akamabwera ndi mimba ija sini masamala olo ikuonekera. Kaya ndiuza kuti ni myezi 6 kandi 7 sini masamala. Chifukwa kanthuko kamachosa ndithu. Mimbayo munale mutazama za kuchosa kwa mimba kapena kungoyambira pompa. Pomwe papa. Mutangoona kuti zanga zanditekera. Zinanditekera ndiye kuti zita kuthekazo. Malipirisa. Ulele. Ni mabanga tu makobidi kuposa swa kunsewaje. Kuposa kuba mabaku. Zazing'ono apapa ni mabanga kama makobidi. Ndukuzani wina aliyense akamabwera. Ndikati ndindirama mwakuti. Ndiye akamanena kuti inetu zikangoyenda nditani ndipita ndikatenge. Mukangonichosa mimba ndithamanga ndikatenge. Ndati simuli serious. Kukhala ndi serious ndiye kuti mukanatenga ndalama. Ndikuyamba pano kutenga ndalama ndisanagwire ntchito. Ndikagwira ntchito ndalama zili manja mwanga inu muzithamanga. Chifukwa nthawi yoti inuyo zateka muzingothamanga kumabisa. Simudiganiza kuti pase ndalama. Ndi anthu amabwera ndi cash manja. Amabwera ndi cash. Chabwino. Nimakumbukira sikana ena acha kuchirazo secondary school. Ana andipeza. Ndiye ndikuti mwabwera ndizingati ndalama. Iyayi tikabweranso. Anabwera ngati ana skulu ramene. Ana skulu nthawi imene jaka muzija bajatu ukankhola ni mimba ndiye kuti ukakhala pansi. Ndi anabwera ana. Ana abwera. Angati? Ana abwera 3. Onse ali ndi mimba. Onse ali ndi mimba. Chabwino. Ndiye kaya kuchirezo secondary school ambali ndinamveka ndi ndani? Mbiri sigone. Sigone anthu amauzana. Amauzana. Kuli dokotala kaswiri. Kuli dokotala ukuku maibanda amachira bwino kwa basi. Ndipo akabwera mene anabwera amo ndimauza kuti mwabwera ndi ndalama zingati. Modzi zinamuthekera. Koma awiriwa sanatenge ndalama. Ndi anabwerera. Ndalama zili kuti zikangoteka ndipita ndikapeze kunyumba ndikakupase ndati simuli serious pitani. Koma ndimamva chisoni angakhale pano
chifukwa choti ana anathamanga kupita ku skulu, kaya anakatenga ndalama zokazibwenzi kwawo, kaya anakangongola kuti ananja anabwereranso awiriwo tikuta kuno mwabwera ndalama zili ndipo solo kumva chisoni ndalama zili kuti okay basi kuzilandira. Okay, awiri watatenga mozi zinatheka so mozi amapita kuti mwancho mozi amapita kuti akwana koma nayo njira mozi amapita nakuma nayo njira iya kupita zateka zateka chifukwa chacha anatenga so mphamvu kuthama ngaso kusadi pesa. Masiku ano ndi masiku a skulu tikamanena masiku a skulu sitimanena mopyatira kweni mwaje usanthu wa mimba zimakavuta akapita kumeneko kapena zimavutira kunyumba kwanu konko zimavutira pompo chifukwa ni mawu so makataya ndinu zonyasasa ayi kodi ngati kungoonesa kuti anthu aja imayamba period pompo nje ndikuti ukuona chifukwa munthu akayima izizi sizimatulo apa zatani zayambika zikayambika ndiye iwoyo zingothamanga kumene chiti chikagwera chinthu ukaona kayo kataya kumadzi kayo taya mchimbuzi kayo kakwirira kuti zili ndiwe kumene koma amachoka kukuza muvuta amachoka atuzita muvuta maona kuti munthu ne china chose chichitika ya mafuna pene amaona kuna kuti china chichose chichitika ndipo amaenda ali mwamphamvu ukafika chabwino tipitirize atsikana abwera akasaka ndalama kwa zibwezi zawo abwera andipasa ndalama zija nati mumasiye pati nanga zimenezi mungamapite kwa singa ngopenda kana andipasa pasa kwacho tsatu mimbazo nayamba woyamba wachiwiri kunchotsaso titatero anyamata asikana aja ananyamuka kumapita zabwino kumabwera zimayi aya munangali kujoni zavuta atu apa nati ananko masipa navute ndiye akabwera wakujoni uja ndiye kuti ndimamuza ndalama zambiri sini madziwa kunena kuti awamalatia marandi ndiye ndimatengako ndalama zambiri ndipo samakana pofuna kuteteza banja lake lija ndipo zimayendadi akatero pamenepo tathamangani nthawi ina iliyonse kena kachikamchitika akapita kumene koko kamagwera kuti amaperengiza kakati antoilet kayakakwirira pati zinali komwe inu munamene nazo ntchito uyimwathana naye nkani ndatani kaya akamwalira kumeneko akayikanda kwawo ndiye ndimauza kuti wina aliyense ndimayankhula chimenecho si ukadwalatu kumene koko ndiye ndimasina kuti ukakango ndiulula kuti ndine azandimanga ndipita ku prison koma ndikakango tulukako iwe ndine sizakhalisana bwino ukapirire sikuti ukafa wamva ndimene zimakhalira so anthu samakaulula iya samakuwa ndipo palibe wakuchosa ndani samaulula palibe inu sikunabwerepo apolisi kukumangani ndipo sala ndimangepo chabwino chifukwa angakhale kufa palibe amene anafapo ndi chimene ndimamuthokoza Mulungu palibe amene anamwalira apo ntamuchosa mimba ineyo chabwino wonse ali amoyo kufikira siku lina ndinapanga chisankho ndipo sindinapange chisankho ndine ayi koma kuna abwera bonke ku stadium tisanafike kumeneko chifukwa tipite tikapumire pompano chabwino inenso mapanga zigololoto mungandiuze chifukwa imene sitinayikambe sitinayikambe mwayikamba apo pamene pano apapa sitinakambe madumphadumphapo kuti muli pabanja tikucheza inu ndine munandiuza kuti olo muli pabanja so mapanga chigololo ko basi uhule sinkhani nthawi yomwe mapanga zimene zinditi mupiti kukuba mukuba ndi anyamata ya anyamata ajanali abwinobwino tisanamizire anyamata ajanali abwino zakubasi munazisiya kaya zimenezo zinatha kuti muyambe kupanga chigololo muli ndi mamuna nyumba nkumatuluka nthawi yake naliti komanso chifukwa yake nali chani chifukwa chinalipo basi ino kungokhala mtima wonena kuti kusakutisidwa ndinaonapo inendi kusakutisidwa kumapezanso kupita ndi kukakhala ndi amuna ena mamuna wako kumoti nawo ndimene ndikukuza ndikune moyo wanga wonse sinakhalepo mbeta nimapanga zimene zizi koma ndini ndindani amunanga so matuluka nyumba ukapanga chibwezi wina bwinobwino mimba yomwe munataya imene ndimene mandipasa nkawa inali yakuchibwezi inali yakuchibwenzi chabwino ndipo ndinamatsimikiza kuti yakuchibwenzi maigawa bwanji nthawi munthu wamkazi magawa bwanji ndimaigawa bwinonso ko basi ndakuza ndikunena kuti amunanga amakonda kumunda akapita kumunda kuja adi kumunda kuja ndekuti akapita kumunda kuja mabwera madzulo ndi nthawi yayitali twi ndi nthawi yayitali
amadya konko amadya konko ni maso chidzulo akalimanso chidzulo azitipeza ku nyumba mayeseso akapita chili chonse akhale nacho ndiye zimayenda bwino ko basi ndi amabwera nyumba amazalwa nyumbamo olo nyumba olo kunyamuka kusamba wa ntawoni ndi bwerako zabwino bwino. Mankhwala amene mmapanga samakhuzaso chiphantima timamva za chiphantima koma pofuna kukusimikizirani momopa Mulungu mankhwala ena aliwonse sinimadziwa kupatula ochosa mimba. Oho ko basi ndikuyankhula panopa pa yeye zomwe iniyo mwapanga zokubazi summabera mankhwala ayi ngati kuli kubera mankhwala ndekuti mina mwachanyamata ngawo ndi amene amachita chabwino so tinene kuti zokuba zomwe mwapanga summabera mankhwala uhule mapanga summapangira mankhwala ayi olo pang'ono kuchosa mimba kokha basi ndi kumene mapangira mankhwala ndiye muone kuti tipite ku uhuleko anthu samadzimvesa ndamusiya mamuna ku nyumba koma ndimakampeza mamunayo ali ndi mkazi ake ndiye ndimamuza mkazi ake kuti ndikutenga mamunayi abwera ndikathana naye mkazi ucha nkumavomera ndiye anthu amanditengadi kuti ineyo ndikupanga zinthu ni mankhwala komayi inu mapita pa khomo la munthu kumuza kuti ndikuntenga mamunayi ndibwera naye usadandaule sakhala wanga ndi wako amene yu koma ndibwera naye amadziwa kuti mukuntenga kuti mufa mukagone mukapange chigolo ndimamuza kunena kuti ndi bwenzi langa ndimamuza kuti ndi bwenzi langa amene osamenyedwa aya ayinso ndiye muone mamuna ngayo akapanga chibwenzi ndikungomva ndiye ndimapita komweko zikomo ndimasata mamawa mamuna ujasa amapanga so chibwenzi mamuna onuwe iyayi mamuna wangayi kuti wapanga chibwenzi zinachitikapo zikomo bambo alipo abambo kutuluka nimafuna ndingokusimikizirani ndikukuziwisani kuti akazanu akunyengana ndi amunanga ndiye banja langa tikasokonekera amuna anuwa inuyo mukwatirana ndine akazanu akakwatirana ndi amunanga mulipe basi ndapita ndiye kuti ndanyamuka ndiye mbuyo muno ndiye kunali koncherana zovala kunali kulongezana zipita mwaona ndasokonezala wina langa koma kukhala lichimangikire sumumfusa wanu mamuna ngayi ayi amamva nditabwera kokale ndi zinthu zitavuta kokale ndiye kuti amamva ndi anthu ena. Club Junta, building better Africa. Chachiwiri koma chikhaso chosiza cha program ineyi yakangaude ndikucheza ndi mayi Loda kodi la pasonkho timati Loda ndani mabelo Loda kapito anali munthu wobeba nthawi imeneyo ko basi sisi tuli kugwera uko kunkhongo Loda ayo masiku ameneyo gogoda ili kuno ni masewera ni chifukwa cha imeja zophoda umu zophoda zimene zijazo zinaliko koma ine sini mazikonda chikaleka zoika mmaso akumeka sina pangepo makeup chani sina pangepo koma kumangooneka natural mwana bullet mokongola mwana bullet masewera ndema zosezi kuti musiye mwati sina chophweka sichinali chophweka ndiponso sini madziwa mukudziwa kuna tinangomvesedwa 1997 bonke anabwerapo 1982 ngati mukukumbukira kapera muli mabebe ndisanabadwe je anabweranso famu zindiseka ayi sindikuseka ndikaleka 1982 ndisanabadwe tingotero tipitirize chabwino je 1997 anazabweranso ndiye napita 1997 ija koma kuti mupite china chika ndi chani mwina tisanafikeso kupitako munthu ukamafuna kuti zinthu siye china chimachitika ndipo palibe chimene mayembekezera kuti ndikusiyapo kanthu koma chimene ananena amunangawo kunena kuti bonke wabwera ku Malawi kuno anabwera Friday Saturday Sunday akuti tiye tikamuone ku bonke amunana amene tikamuone ku bonke anyamuke kuno azipita ku Germany osaona kunena kuti bonke anabwera osamudziwa cholinga kuti bonke atachuka nthawi imeja kwambiri simasewera ndipo ndikamapempherera anthu akuti kupempherera anthu kuchira ndikamamuona zibe kanthu anasogola ku ulemerero koma ndi bambu wanga ndinimamukondanso kwambiri amene uja ndi bambu wanga muzimu chabwino ndi amene anandionesa kuti ine ndikhale mmene ndilili pano chabwino nditudi
ndiye mwatana yamba ndi amuna anu. Eya tinanyamuka kupita kwa bonke ndiye titapita kwa bonke. Okay, ponyamuka inu manyamuka kuti mumtima mwachimva kapena amuna anu akakamiza? Mandikakamiza kuti tikamuone inenso komanso ndakuma kuna kuti tikamuonedi tizingomba kuti anabwera Malawi momo tikamuone. Titapita ndinamva kukoma kwambiri itwe. Ndinamva kukoma Pakamuzu Stadium. Tinapangira apa pali Shoprite. Pali Shoprite pacha. Pali Shoprite pacha pasana mangidi. Pasana mangidi Shoprite sana mangidi. Yeah. Ndiye panali ground chabwino chachonena kuti chifukwa anthu ake ni mamiliyoni itu amapezekapo. Oho. Kwambiri. Ndiye titafika pamene pacha ndinamva kukoma chifukwa chani. Ndinangokhala okutisidwa. Kukutisidwa kwake anapemphera koyamba. Aliyense apemphere mmene mwachulukira musindingathe kusanjika dzanja pa wina aliyense. Aliyense apemphere. So pana mina mati aliyense apemphere ndinakhala ndi neighbor wanga amene anali ndi mwana m'manja. Koma mnyendo yonseyi anamangira zisulo. Nje lisanafike nthawi yopemphera amandilongosolera kuti mwana wangayi sanayendepo. Mziona zisulozi kuti mnyendo ikapena izilimba sanayendepo. Ndabwera dzana kunena Friday limene anabwera bonke lija. Saturday, Sunday munthu ati anakhala osadya akudikirira. Akudikirira iye machiliso ake amwanayo. Ndiye nthawi imene amene kuti tipemphere ndiyambira pati. Ndiye ineyo ndinali busy basi kumayang'ana kuti uyivuto lake ndilotani. Maona mnyendo ya mwana uja anavutika kwambiri mwanayo. Kwambiri ndi wankulu koma basi mnyendoyi zisulo basi. Ausanayendepo chibadwire. Koma ndinazizimuka zisulo zija zikuvuka zokha mnyendo mucha. Atamba kupemphera. Zisulo zija zinavuka. Bonke ananena kuti aliyense apemphere. Sindikwanisa kugwira alese paika. Kwa Mulungu akukhuzani. Kuyankhula kwa jana atero choncho. Mwana uja zina choka zisulo zija. Amayi ake atamba kupemphera. Mayi ake ali chifungatire zisulo zinamba kuvuka mayi ake nso sakuona. Samaona nanga sana chisinzinire. Samaona na chisinzinire. Ndangwira mwana apa ndikupemphera ndasizina. Inu mukuona zisulo zikuchoka? Ine ndikuona zisulo zikuchoka. Kuchoka kwa zisulo ukuja mene amazazizimuka kuti ayang'ane anapeza zisulo miyendo yachokamu. Miyendo ili yabwinobwino siyo nyololanso. Zinandipasa mantha. Sizo nyololanso mayi uja anadzuka akulira mwana wantenga sizoti amati anyamule azipita nawo ku stage kumene kunakhala bonke. Koma sanathe kukafikako chifukwa cha unyinji. Amafuna anyamule kuti anthu akaone zomsechitika mana. Ndiye kusafika kumene sanafikeko anthu anakakamizidwa kunena kuti mwana ma intercessors anamtenga mwana uja anatenga zisulo zija zinali mmendo zija ndikupita nazo pakana pa stage kwa bonke. Ama yache kwafunsa chachitika ndi chani akuti mwana naye chibadwire sanaende. Ali ndi zaka zingati akuti zaka 7. Chibadwire sanaendepo akuti ndiye mwana uja anamkhazika pa stage. Ndiye bonke uja amatamanga tabwera ku. Mwana uja amatamanga kumansatira bonke uja. Mwana uja sanaendepo. Chabwino. Kumansatira bonke uja kuzungulira. Munguti mwana sanaendepo sabato zake ndizi. Nzima yakungolira. Tinayamika ku Mulungu. Ndipo pa stadium padavuta. Padavuta anthu anasangalala ndipo anthu analulukira. Ndiye kuti mchigulugumu cha mulanthu ena amene mafuta awachira oti mwina sangathe onse kuti abwere pa stage ya. Koma chifukwa cha uyu mwanayi. Chifukwa cha mwanayi. Uthenga ukulu kwambiri. Koma mwati mwanayi inu munana yandikana naye. Ndinali naye chifukwa chache ndimamuyang'anisisa. Chabwino. Ndinayandikana naye anali nemba wanga mpaka ndinacheza naye msonkhano sanayambike. Ndi pamene amandifotokozera kuti ndabwera dzana. Kule kusina je china chili chonse. Ndiye anthu fe mukumadziwa ndisakumudziwanso Yesu kuteka kukwina mwacha anali mu fasting kumulirira mwana wake. Koti tinaona anthu andodo atakazisiya kujeni pa stage pacha akuyenda bwino zimene anachita bonke. Chabwino. Inu mmene musunazipempherere. Ineyo pamene popo nanga sini ndimaona. Ija yonena kuti maphwekesa. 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 Oho.
ndiye basi anatumikira uthenga. Tsopano anazatumikira uthenga wa mzimayi amene anakhala mu nsambo kwa zaka 12 akupanga period. Ndiye akuti mzimayi mungomuganizira kuna kuti amaoneka motani. Ndiye ananena kuti anadusa mochuluka. Tsopano ine mawu amene anazandigwira mtima amanena kuti mzimayi anangofunafuna kukagwira mkanjo wa Yesu Kristo, chovala chake, mphonje yake, kungoigwira ndi chikhulupiriro. Mkati mwakemo anamva kuna kuti ine ndi chikhulupiriro ndikakangogwira nsalu ya Yesu Kristo ndichiritsidwa. Ndipo anayesesa kukagwira nsalu ija, ndipo anachiritsidwa nthawi yomweyo. Ndiye kuyankhula kwa Ponki ananena kuti inuyo pamene mulipo tangofunafunani kugwira nsalu ya Yesu Kristo, mugwire zovala za Yesu Kristo, gwirani mphonje ya chovala cha Yesu pamene mwakhalapo. Ndiye moyo wamba kundipweteka, mwamba kuganizira sopano. Ndiye naza imika nkono mene akumaliza kuyankhulamo ndiye kuti ndayimika kale nkono, andinso nimaona kunena kuti nkono ndagwira chovala cha Yesu, nimazifira ndekha edi kuti mukuzimva kuti mwayimika nkono. Ndayimika nkono chifukwa akuuza kuti pamene mulipo muyimike nkono kuti mwagwira nsalu ya Yesu Kristo. muone kuti mwagwira chovala cha Yesu Kristo. Ndipo ngati mwanga ndinasimikiza ndinati ndagwira chovala cha Yesu, ndi chisinzinire nditagwira chovala chija. Ndiye akuti yambani kupemphera. Ine ndikusatha kupemphera. Nangoti ambuye mukudziwa, ambuye ndine wochimwa. Nangoti ambuye ndine wochimwa. Malephera kupemphera ine sinimata. Chabwino. Ambuye ndine wochimwa koma tunali Mkhristu. Koma sanga Kristo wake wauje. Awanjomba. Ndinali Mkhristu. Nimapemphera ine sisepi nditu. Mkhristu wamphamvu. Uja ungoti abwera 3-4 days basi. Wiki ile nimapita. La Mulungu sini majomba asoyi. Mapita. Koma abusa mwene kumafunaso. Kwasinzinira maso. Chabwino. Ndiye tikatero pamene ndinasinzina mucha sinimadziwa kuti apapa chinachitika ndi chani. Ndinapezeka kunena kuti munthu ine ndinali nziwanda. Ndinamba kuuluka. Ndinauluka pamene ndinagwira mphonje paja. Ndiye sindikudziwa kuti ndinagwera kuti, koma ndinapezeka ndili kutali. Chimene ndimamva makutu mwangamu, inu mukutikunda, inu mutaona ni mukangwetsa mwana, makutu mundimamva. Ndimamva zimene zozo. Chabwino. Koma ndini chisinzinire. Sizimathekanso kuti ndingayang'ane kuti ndione kuti amene akunena chonchi. Koma mamva kuti inu mukutikunda chonchi. Taona ni mukundipwetekera mwana. Ndimazimva zimene zozo. Koma ndikuuluka ndithu malere. Ndimauluka mkati mwa anthu momwemo koma ngwangu akwesatu. Mkati mwa anthu momwemo. Sopano kungosinzina nkuyamba kumauluka chimene chimachitika. Ndiye maso mwangamu ndati chisinzinire eti. Ndiye ndimaona mkati mwangamu mukutuluka nkhanu, njoka, mukumatuka kambuku, mikango, mumatuka chitoto izi chichi. Kamba. Zimatuluka mutima. Temwe mauluka. Zimatuluka menemo. Munatuluka zambiri chiujeni chinkuku chine chachikulu chotalika khosi chichi chachikulu chichi. Nkuku tembo. Chinatuluka chimene. Chinatuluka mutima mwangamu. Zinthu zija njoka zikutuluka. Njoka zonde zinalipo zambiri. Chifukwa zimatuka mbali nayi zimatuka mbali nayi. Zinyamazo zikutuluka mbali nayi. Amuna anu nthawi imene ali kuti? Tili limodzi titayima. Ndiye ineyo silimadziwa chifukwa choti kumene ndinakagwerako ndi kumene zilombozi zinasiya kutuluka. Nthawi imene ndinakagwa kumene koyo ndi pamene zilombozi zinasiya kutuluka. Ma intercessors amandithamangira ndikukanipeza kumene kuchako ndikunithandiza kupemphera. Kenako tafika bwanji kuno? Andizosa ndafika bwanji nanga kumene ndinali kuja nanga anali kuti. Ndiye ndikuona abambo alipompo andipasa sapato. Sapato zanga zimanja mwawo. Abuna ano amene. Amakusatirani to amene. Amatisatira nanga sitinali limodzi. Anali kutiko atiyeni. Ndiye tiyeni. Anakati.
amene nali nawo kuti mapita ndi anaso kumene tinali limodzi ndi ana chabwino angati awiri bambo amene amene chabwino ndiye tinatengana kuyenda mtunda kukapeza anawo kumene analiko kutali ndiye malingaliro munati ndayenda bwanji kukafika kumene kuja kodzi nthu nimatukazija kuti kwanthu amaziona maganiza mikango ija ndiye kazija kampuko aja kuti kwa amaziona ndiye ndilalibenso mpata oti ndingayimirire ndinangokhala pansi kwa ine kunali kulingalira ambuye mumatere ine chipulumutso ndachilandira mkati mwanga kumabwerera ku nyumba msonkhano watha nditafika ku nyumba ndiye kunavuta chifukwa chonena kuti ndiye ndinayaka ndinayaka kutumikira kufika ku nyumba mnafika kutumikira namba kutumikira anthu weneyo sobani mauza zimene ndayendera kwa bonke ndapeza chisomo ichi zinachitika izi amakhulupirira ndipo amakhulupirira anthu oti manda ndime anthu amandiziwira amakhulupirira kwambiri koma osalephera nyogodola ena wananya lugodola koma nthawi ikubwera anazakhulupirira kuti uyu munthu wa Mulungu wasintha munthuyi munthu isi yemwe uja mene amamuchitira Paulo ali Saulo paja amati asakunamizeni kuti amene iye anapulumuka kunena kuti saapha munthu adipha pano ndiye kuti akamamvetsera uthenga wa Paulo uja manja amakhala kuti anyamula miyala akangoya papo guys tiyambepo komugenda koma miyala ija imapezeka imagwa yokha manja uwona akhala pansi akhazikika kumvetsera uthenga wabwino wa Paulo umene munayaka pamudzi nayaka ndiye chimene chinachitika ndimakumbukira ndachoka kuno tili mtaoni mtaoni muja tinapita ku Bangwe ndiye ku Bangwe kuja timakhala kumene kucha ndiye chimene nimachita nimanyamuka bambo apita kuntchito ineyo udendwa wokatumikira Bible langa mmanja ndikapita kotumikira kumene kucha munasamuka kumuzuko ndikachoka kotumikira ndatumikira tuzamphamvu anthu alapa ndimakonda Saturday Sunday nakasipa makhala anthu inu ndiye mapemphera kutiko ndimauza ndimapemphera pakuti Sunday lija nimapezeka kuti kumene kuti ndimapemphera kuja kwa kuli anthu amene nawatumikira dzulo aja nimati kuyang'ana uku ineyo kumamva kukoma ndiye chimene chinachitika nchonena kuti pobwera kotumikira kuja ndimamva mkati mwanga ndikuuzidwa kuti sunatere ndiye ndinazikana sinatere chani ni maganizo yake sunafikepo iweyo olokutumikira sunafikepo nazapitanso kotumikira kuja pobwera ndikumva mawu amodzimodzi sunatere tu iwewe kuti zimene zikuchitika bwanji zinachitika kachitatu kanapya mtima koma mwina ndifati ngubwera bwe pang'ono yabwino apa mwasintha mwabwera mmuzi mwayaka moto kwambiri simunapite ku Bangwe ya samabwera ena kuti ndili ndi mimba mundi chonse angakale amabwera amandiuza amabwera adi amabwera chimene chimachitikapo ndikuwalalikira uthenga komanso ndikuwauza kunena kuti kaisamaleni mimbayi chifukwa kupha ndi uchimo mmene momolo ndimanena kuti kupha ndi uchimo ndisanazione zimene amandiuza kunena kuti sunaterezo koma ndimangwalalikirapo kumudziwa Ambuye kunena kuti amadana ndi uchimo ndipo zimene chichi ndikupha ndithu sindimawalola kunena kuti ndingawapa chotseso ayi ndapita tili ku Bangwe ndipo bwera kotumikira kuja kachitatu kamkukumbukira pamene kachitatu kumene amandiuza kuti sunaterezo kuti iwetu ukulalikira pamwamba sunafikepo chabwino mukudziwa tikatembenuka mtima atsogoleri pamafunika kukumba Yeremia 1 verse ya 10 ananena kuti uzule ukwese kutipula mizu yonse ya uchimo utipule ndipo udzale kudzala komo chabwinocho undi mtengo osangodula apa kuti basi anthu azingona pamwamba apa kuti kutumikira upuka koma tipule ndi misisi yomwe kuzula
ndikuzula machimo omwe zina zimakhala zimene zazikika ndiye kumapezeka kunena kuti madziwa anthu amayamba kupemphera koma amabwereranso muziti zomwezo nkhani sanatipule mizu ndiye inu mumamva kuti iwetu sunafike mamva bwanji kumamva mawu amene mawu amene ndikuti anandipwetekano sikachitatuka isi munthu wambayi sikutinso ni malingaliro ndiye nditafika kunyumba ndili kubangwe nauza kunena kuti ineyo sindidya sindimwa kufikira inuyo mutandiuza chimene sinaterecho mukudziwa ndinakhala nayamba mande kusala kudya koma ndimamasula madzulo ndinakhala 21 days 3 weeks koma pa 21 days ipo ndikufuna ndikusimikizireni palibe olo liwu lina lililonse limene ndinalimva mtima unayamba kundipweteka ambuye 21 days popanda ngakhalenso mawu olo ondiuza olo ndilimbikisa ndiye ndikukuwuzani zimene ndimayankhulazo linali Sunday ndiye ndikukuwuzani ambuye chifukwa ndinapyadi mtima mawu amande sindikudya sindikumwa kufikira mutazalankhula kanthu ndiye ndinakhala mande kugona usiku wonse lachiwiri kucha kugona usiku wonse lachitatu kucha kugona so pano kucha lachitatu ndi limene ndinavuta kwambiri ndinali ndi njala yosatha kuneneka kuti ndayesesa kusala koma mayankho sakupezeka pakana kugona pa bedi chonchi kumapeza zisonga ngati wagona pa zisonga kuli kupweteka kwa njala zisonga zikuti ntiti zadinda mene sikudindaso ndikuti pamatesa bwinobwino zidinda bwanji zisongazo zimepezeka zisonga uzakupweteka kwa njala ndikuti ndimamva ngati zisonga zikundibaya koma inali njala ndiye nthawi imene yoyo ndati ine nditakufa ndinazuka kukawirisa madzi kuti ndikwirise madzi ndingomwati matukoloko nangogwira keto ija kuti ndikwirise madzi keto ija kungoyigwira ya nayamba kunjenjemera ndiye naisiya pansi nsanga nati ndiswa ndakwiya ndachokapo ndapitanso kuchipinda ndakagona koma zimenezi zikhala bwanji amunanga amene momwe anamwalira atamwalira oho ndi zimenezi zitani apa nditani koma ndikundichera ine mamawa ndiye chimene ndachita nadikira mamawa kunacha kutacha mamawa kuja ndinanyamuka past 4 ija nanyamuka kuti ndipite ku toilet ndiye popita ku toilet kuja nanga si kungokhalako ndimangopungula nthawi kukhala ku toilet kuja nangokhala koma palibe chochitika ndingozo omwe kubwera ndiye ndakhala ndinandikaliso chipamkonopa ndiye ndimayang'ana 5 koloko ikwane ino yambuye musanabwere pamene popo ino machimva kuti mulungu andiyankhula ndithu ndimachimva chimene cho ndisafe mulungu asanatiyankhule nkhani nali pamenepo chifukwa ndinanena kunena kuti kaya ndifa kazikhala motani koma ndikufuna ninu muyankhule kanthu ngati kuli kunikhululukira ndikamafa koma nditi akafika kumene niyo muli ndiye kunapezeka kunena kuti yakwana nthawi imene ndimayembekezera kuti abwera kulizi past 4 to 5 ndiye ndimati 5 koloko iyi ndinatuluka ku toilet kuja mokupya mtima ndatseka uje mchitseko chicha ndapita kunyumba kwanga kuchipinda kuja kumene kucha natenga chiseko chija kungotsegula kukaziponya pabedi paja nangolenga pilo kusiya kumutu ndatenga pilo wina nati ndikweze miyendoyi kuzisiya kumiyendoko ndili maso ana pamene papa kuzipinda kwawo sizikuakhuza sakuzoka likosi kuzipinda kwawo ndiye pa nthawi imeneyo ndili maso tu ndikuganiza kwacha koma mmene ndikukucheramo ndigwira ntchito 3 days yadutsa ukukucha kwa 4 ambuye mundiganizira bwanji koma mukudziwa sindikudzuka pano kufikira iniyo mutabwera ndiye ndangoti sindikudzuka pano kufikira iniyo mutabwera ndinaona dzanja ndimayang'ana dzanja lopanda mwini wake munaona ndi maso ndikuti ndinali maso ndiye pamene naona dzanja lopanda mwini wake lija likunditseka maso chonchi kungonditseka maso chonchi ndinayamba kunyadira mtima wanga unalumphalumpha unakondwera mthupi langa linalofoka unakondwera
amene ndimamuyembekeza uja samene, amene ndimamuyembekeza uja samene, kunyadira. Pakunyadira kwanga kuja anabwera chifupi nane kundidzusa ndati ndimachita ujeni ndinali ndagona eti anandidzusa dzanja langa la manzereri ndi dzanja linalo tatiye nimupange chonchi anandipanga chonchi. Oho. Ndiye ulemerero wina uli anali apa ine ndili pano wamachimo ali uku kuno wa ulemerero. Tamba kuyenda tinatuluka kuchipinda limodzi titagwira na manja, tinatuluka kuchipinda limodzi ati ndikuwapatira choncho. Amaoneka bwanji? Sindinamuone koma anandigwira. Mangoona kuti ndagwira. Nango mangoona be kunia kuti ulemerero wina ndicho ndiwo mkono wake ndi wandigwira. Ndi wandigwira. So chomwe maone ndi mkono. Ndi mkono kuti wandigwira. Umaoneka bwanji mkono? Wachizungu, wachikuda, utani? Sindikudziwa. Koma unali mkono. Kuti uwu mkono wandipanga choncho. Koma chovala chake chinali choyera. Mkono chinali choyera. So kose kusiku maoneka kuti koma uwu ndi mkono wa mkono wa munthu. Ndiye timaenda side by side. Kufikira takafika pa sitting room. Pa sitting room nyumba momwe. Inu mukumaona soli kapena zoti mkulota zeni sikutinso ndimaona physically koma kuti ndimene kuuzimu. Andikumenana nditengako. Ndiye takafika ku sitting room kuja mkono uja wanga wagwa wandisiya. Wandisiya mkono wanga wandagwisa pansi. Choyambirira chimene naona panali mitengo itatu yaikulu ya Sindrea. Yaikulu. Ndiye ineyo pofika nati kuno kukhala ngati kumanda bwanji. Mitengo ingati kumanda. Ndiye kenako ndasiya kuyang'ana mitengo ija ndiye ndikuyang'ana pansi. Ine atsogoli napeza ana amene ndimachotsaja. Ana amene mimba zawo machosaja. Mimba ndi machosa zija ana awo sopano. Pa sitting room atandiyalikira kona kukafika pa kona ana amenewo. Kona kukafika pa kona ana amenewo. Amene ndimachosa mimba zija. Ana kukafika kona iyi kukafika sokona ina. Ana amene ndimachotsa mimba. Inu munazowa bwanji kuti ana amenewa ndi mimba zomwe ndimachosa? Ndinadziwa Mulungu palibe chimene chingambisikire. Palibe chimene chingambisikire. Ndipo amakupasa nthawi yomwe memory yoganizira kunena kuti chimene unapanga cho ndichi ndipo ndiwe unapanga. Chimene chinachitika anaja sikuti anango abweresa osavala. Anaja Mulungu ni milioneya. Ndi zonse mu zonse. Mwana wina aliyense anali ndi salu yake. Zinali zina ngati salu ya dress yanga pinki, blue, red, choncho. Aliyense salu yake sky blue wonse pakana uku. Ana amene uwu. Ndiye choopsa chimene ine ndimanena kunena kuti sizakana chimo patavuta bwanji. Choopsa chimene ine ndimachilingalira. Ndimachita mantha ndumboni umenewu. Chifukwa sindimazolowera. Ndinayamba kulongosola ana amene anagona pamene pajapo ndikumadziwa kuti uyu mwana wa Charity, uyu mwana wa Mese, uyu mwana wa Dorini, uyu mwana wa Ivoni, uyu mwana wa Anankoma. Ana onse ndinawachula ndikuzungulira nkumachula maina awo anawo. Panali wanu pamene. Ndikuzungulira mwana wanga uyu, mwana wanga nali wayambirira ni masanda amene nayambira kupa. Mwana wanga ndi amene nawo atamugoneka bwino atafunda salu yabwino. Ndimati ndumbono opya umenewo. Ndikuti ndimalepera kuti ndingauzolowere. Ndimalepera kuti ndingauzolowere. Chifukwa mmene mukutchuliramo sizachizolowezi izi. Sizachizolowezi. Chabwino. Ndofuna ndikusimikizireni. So inali nthawi yovuta kwambiri imene. Inali nthawi yovuta ndipo tizimudziwa Mulungu mujana nena kuna kuti ne siku limodzi kupanga siku limodzi kukhala masiku 100. Angakhale so masiku 1000 ata kukhala tsiku limodzi kwa iyeyo ndipo ndizosavuta. Mu nthawi yomweyi mapast 4 kuti kwade 5 koloko nthawi Mulungu anayimanga. Chifukwa panali chinchito. Chabwino. Panali chinchito. Ineyo kuchula nawo seaja. Mumachula dzina kuti mwana uyu ndi Wanankoma. Mwana uyu ndi wa Mese. Mwana uyu ndi wa Ivoni. Kumachula acha amayi yawo ndiye mudziwe nkhope zawo ana makolo awo ndimaziona. Eh? Ndi zimene Mulungu amachita.
palibe ponamira kuti sine palibe ponamira. So maona mwana ndikuona nkhope ya mai yake. Ndiye ndi nkhope ya mai yake. Mwana wa Ivoni uyuyu. Ana oti munachosa mimba kale angakhale so osaganiziraso. Koma ana andibwerera. Ana ku secondary school aja. Ana awo anabwera. So kukumbukira mayina kukumbukiraku ndi Mulungu amene amandikumbutsa. Ndi zimene ndikunena zokunena kuti palibe chomubisikira Mulungu. Chifukwa tusi aliyesa akabwera mwina za mayina mnalibe nazo ntchito makuti nchose mimba. Ayi nalibe nazo ntchito. Nalibe nazo ntchito. Koma ine target yanga inali pandalama. Chabwe. Anaja nakwanisa kwawerenga mpaka kukakhala kukayima pomwe paja. Anayima chikulire paja. Ndiye ndimayang'ana pamene anayima paja eti ambuye zona adi anawo ndinapha ndine. Zona adi ambuye ndinapha ndine. Mwandikhululukira. Mwandikhululukira olokundiyanka. Mwandikhululukira olokundiyanka katatu. Mmalo mwake anango ndikwapatiranso kukandisiye kuchipita kwanga kuja pabedi ndikundichokera nkusisegula maso. Ndiye kudavuta. Chifukwa ndinazukanso pamene paja ndikupita pasi mnumba aja nkumati apa panali mwana ndiye ndimakwawa pasi. Pasimenti pa mwana wina aliyense. Ndipo sunagwira ndipo siku limene lero panavuta kunena kuti ndiye chakudya. Panavuta walo kugwira ntchito. Mulungu ndinamuopa kwambiri. Ndinamuopa Mulungu. Ndifuna ndikusimikira asogolera. Palibe chimene ife titizaziname kunena kuti chimwe ili sindinachite ndine. Palibe. Ndimaonanso angakhalenso timalankhula ndi anthu ndikutumikira kwina kwache ndikunena kuti ineyo Mulungu chimwe lina lililonse ndaligwira. Koma olwakana ndionesa ufiti. Akana ndionesa kunena kuti ufiti amapanga chonchi. Kutamba amatere. Pokapo ndi pamene anandilakwira kunena kuti ndikanakhala kunena kuti ndaziziwa zonse. Chifukwa lwafiti anzanga wakanakhala pa mavuto. Oho. Ndikanaulula. Afiti anzanga akanakhala pa mavuto. Sana kuoneseni kuti ufiti umayenda bani. Sokazo ufiti sana sinaphunzisidwe. Koma kuti ndakanakhala kuti ndaphunzisidwa. Ndikanakhala kuti ndi mfiti inoyo. Ndikumatembenuka ndili mfiti. Anzanu onse akanakhala mazi. Akanakhala mazi. Chifukwa azimayi awawa atsikanawa ena amene ine ndimadziwa ndimapitira kukhomo kwawo. Amudzi muno. Ndimapitira kukhomo kwawo. Amwali mulape. Ndi mumayendera mmakomo mwawo anthu. Kumakauza kuti alape. Ine amene ndinakuchosa mimbayo ine ndalapa. Ndipo Mulungu andikuza. Mati chani? Ulape ndi mimba imene ndinakuchosa ineyo. Iwenso natengapo gawo chifukwa choti unandipeza. Mimba ndi yako, mwana ndi wako, ulape. Ndachosa mimba ambuye. Mundikhululukire. Nimauza zimene zonso. Amene ndinachosa makastoma langa amene ndimadziwa. Amene munakwanisa kuwafikira. Apa nafikira ndi. Koma akuti ali zinazovuta. Akuti ali nanga siye naso makomo mwawo sinu madziwa mo. Yetu. Ndinapanga zimenezo. Ndi akutsegula ni maso sopano. Andisegula maso. Akusendi babedi akutsegula ni maso. Ndi pamene ndinadzuka ano ndikupenya bwino ndikupita no pasiti mumpaja nkumanena kuti apa panali mwana wa Mese panali mwana wa Joyce choncho kwachula mainaja ambuye mundikhululukire ndiye malo moti andikhululukire ndi pamene no sopano sana ndikhululukire ndiye ni mazifunsa no sana ndiuze kuti ndakukhululukira chifukwa chani ndiye kwacha mama wa ndi pamene ndimanena kuti ambuye mwandionesa ndipo ndizonadi nali sanatere koma sindinamve kuti mwandikhululukira ndiye ndinatenga benthawi yoma sala kudya kusala kudya kwanga kunali mpaka na kuti titenge nawerenga masiku anali 87 anasala masiku atatu kuti akhale 90 87 sinimapanga yopitirizayi masiku ena nimatenga siku limodzi kuti masula madzulo ndikamamasula madzulo muja palibe chimene chimabwera koma ndikapanga 24 hours usiku ndiye kumabwera chinthu chake chotani chimene chimabwera kuzandionesa ndimakonda kupika sadaka kwambiri ndiye ndinapezeka kuna kuti ninapeza migolo ya toba anazandionesa migolo ya toba ndi mithiko yake zidebe zophikira nsima mbali ya nsima ndi yandiyo mbali ya nsima ndi yandiyo zizovinikira ndiye ine kuona ambuye mundikhululukire ndiye kumabwera mawu iweyo ungadyesa anthu akufa nimadyesa ndine ndizingandilake kuwadyesa anthu akufawo onse ali msanja langa
mwaona kunaye kususana ndi sadaka. Kususana ndi sadaka ndipo sadaka siyofunika. Koma munthu poti chinazolowereka kwa makolo kuti sadaka ndi yabwino mizimu imadya anthu ena amapangabe. Koma ndimayamika Mulungu. Nditalankhula ine ndi azibale yangawo. Sadaka pano simachitikayi. Munasiya sadaka? Tinasiya sadaka. Sitimapanga sadaka. Ndipo anachilandira bwino. Kodi ndimvese sadaka ija. Cholinga chachili mwati makhala chani? Kudyesa mizimu. Oho. Ambuya notu anabwera ndalota kundipempha thobwa. Tipike thobwa komanso anapemphanso kantanda kansima ndiyo yake yayi inali kanyama. Ndiye kuti anthu otu mama wake tu anthu jijiri tiuzane pakhomo paja. Tipike ine ndipereka nkhuku zingati ine yayi mbuzi zimakhala chonchoto. Ndiye mukaphika? Basi nitwaitane anthu azadye. Ndiye kuti mizimu yalya. Kusaziwa, nthawi ya kusaziwa Mulungu analekerera. Chabwino. Nditudi. Tili pakusala atu. Ndiye akuonesa za sadaka. Andionesa za sadaka. Mwakhalu mapanga 24 hours. Kuma mumadukiza. Mwina muyamba 6 kutha 6 mazulu. Kena kamudya. Muyambaso choncho. Ndiye pamene popo ndi pamene zimandikwana chifukwa choena kuti ndikapangano 24 hours ndi pamene kumabwera kanthu. Koma mukankhala kuti madukiza chonche sizimayenda ayi. Ndiye kuti ndimakonda kumangopanga ma 24 hours ndiye kuti ndiye mamawo. Ndikapanga 24 hours ija ndiye uona akukubweresanso china. Ndimakumbukira siku lina lake kuna abwera doti. Ndimadya kwambiri doti. Ndiye ndimakonda doti lija lofira lija. Amadya amayi oyembekezera. Oho. Ndiye ineyo so sizikuyembekezeranso kumangodya basi. Ndiye ndimasirira ndinafika posirira doti la kumanda. Madziwa zibambo aja akakumba mandaja pansi paja mama tuka doti la lofira. Ndimakumbukira ndinapita madwena achi. Ndikulingalira pantima panga anati doti lofiralo kodi nditakafikira awo kuti akapinde trouser yawo akamaka akafochole mwamwano kuti dotilo lilowe mtrauza la kumanda licha litakongola. Limene jalo nditadya ine ndimva bwino. Ndinafika nyengo ngati zimenezo ndi pamene amandionesa kuti kodi doti namadya amadya munthu anakuza ndani. Doti nalengera kuti ndichakudya cha njoka. Ndiye ndikatero choncho ndiye kuti ndidzuke. Ambuye mundikhululukire nyengo ngati zimenezozo. Mwina popeza nthawi ikhuzochita njiro. Anakuyankhani? Anazandiyankha. Level yake iti omwe munafika kuti mpaka Mulungu akuyankhani? Kuyankha kwa mapeto 87 days. Ndinakhalano sopano ndikumapitiriza. Ndi pamene ndinadwala kuyamba kutsegula kuja ine ndimaona ngati ni matenda. Pakana ndinapita kuchipatala kukandipasa mankhwala otseka mimba. Koti ndikanangomwera kuchipatala kuzikana ndivuta. Ndinatenga mankhwala aja nkuzamwera ku nyumba. Mmene nangomwa ku nyumba kuja ndiye wesi. Ndinatenga mankhwala aja kutaya. Nati okay nangovomereza kuti ndife. Mapeto ake nditagona nditata 5 days ndikungotsegula. Ma 10 o'clock ya usiku ngati sali 11 ndi pamene ndimamva mu nyumba yanga mungomba muntengo mukuyankhula kuti kodi iwe ananditana roda katatu. Kunditana ndani? Ndiya kuti kodi ukudandaula kusegula mimba. Nkhondo yonse ija ndikana kumasula motani. Mawu acha anali ati amenewo. Ine munthu ona kuti ndimavutikira kukwera pa bedi ndinazukapo ndi mphamvu ndikuyamba kulumpa kodi ambuye mumanditsuka. Ambuye kani mumanditsuka ngati kuli kunditsuka pitirizanibe kuti ndizisegulabe. Koma kutseka kunali komweko. Machiriso anafikira pamenepo. Nditudi. Munamva bwa? Ndinamva ntendere. Ndikuyamba kutumikira ndikumauza anthu choona. Okondedwa kupha sizinthu. Ndiye mtima oma ndipweteka. Ndimamvera news kwambiri, ma radio ndimamvera kwambiri. Akuyankhula I think ni ku Blantyre Synod kumeneko. Amayankhula news siku lina lake akunena kuti kwapasidwa ufulu kwanatsikana. Azichosa mimba zosakonzekera. Sivuto so sinkhaniso zibe kanthu kuti ndiyosakonzekera koma tiye ndinene chimene Mulungu akuti kupha ndi tchimo. Amene wawa kwata yawa anawa
akuti kupha ndi ufulu wa munthu kukachosa mimba ndikuwuzani chilango chilipo ndipo ngati salapa chilango chilipo ndipo mwanayo akampeza ngati salapa mwana akampeza ndiponso akamtenganso mwana wake mwina akakhala kulemerero koma iye akapita ujahena akampeza mwana akampeza ndinapeza bwanji ni awawo akapanga pa ine ndeka ndimasana panga zimene zizikuti nzauza anthu mukuoneka kuti kuchoka nthawi imeneyo kufika pano makhala mukutumikira kwambiri kwambiriso nditube mkristu wa sisepi olo pano ayi nasiya ndimapemphera Jecom imakhala chidule koma amanena kuti Jesus Christ Outreach Ministries ndimene ndimapemphera chabwino ili kuti kuno ili kumbulumbuzi mukamakhala mukamaona mwina izi za mimbazi tizisiye koma mchitidwe uyu wokubawu otani ndi anthu amene mwazungulira malalikira zotani ndimawalalikira chimodzimodzi monga Paulo amachitira Paulo uja ndimankonda kwambiri ndichikwana panga ndende zaini kupha Paulo sinkhani chabe kuna kuti zakubazi sinamumverepo koma kupha okhulupirira sinkhani ndiye kuphako ndi chimodzimodzi zimene ine ndimachita ndikupha kumene kuko chabwino chifukwa mganize ana kuchoka apa kufika apa ndi mizitu yachikhalire tu imene ndi mtundu wa anthu umene onsewo anatsogola moti palibe amene munamphunzitsa maujeni mankhwala azisamba ndipo palibe sinimalola mpaka napano ndipo panopa ndi chisimu siningamuze munthu olwata dandaula koma sambalo maliona ndithu ndimaliona panopa ndimangochola nkumayika pa moto ndi nkhuni chabwino simasamba onse amene ena ndotembereredwa amagwira ntchito zoyipa ngati samba limene limagwira ntchito zoyipa kumene ndizoyipa kumene chabwino panopa ndi nkhuni yanga yophikira ineyo nsima ndikuwuzani tikupita kumapeto a programu yathu ndikufuna ndikupaseni mpata kuti mwina mumalize mungayimalize motani ineyo ndikuyimaliza nkhaniyi mboni ndi mulungu ndikusamba manja anthu akuyankhula amaudindo kandi azinduna amene akulimbikisa chikhalidwe ichi chonena kuti ana azikataya mimba atsikana akataya mimba sitinayikonsekere zimene zizi angakhale mabanja sikuchitika sitinayikonsekere mimbayi koma gemu nkati nyumba yamwezi imachitika ndiye kukonzekera kwa chamafula kotani ndiye kuti akanasiya kugonani mimba yafika akuti sitinakonsekere koma sinanga amanena kuti amaopa kuti akhoza kuluza miyoyo ya anthu awiri pamene papa ndikufuna kuti mukupaona bwanji amanena kuti tikachosa mimba mayi yomwe akhoza omwalira amene ngati tikayisiya mimbayi mayi yomwe akhoza omwalira akhoza zamwalira pobereka koma mwina titachosa mimba mayi timpulumusa amatero koma awowo ndi madokotala amene amanena zimene zozo koma mulungu ndi mwini amene amayika mimbayo kupatula amene kaya anagwiriridwa kaya anatani koma chimene chichi mulungu anachiona kuti munthu ali ndi mimba so kaya wagwiriridwa zilibe ntchito ukayibere Yesaya 66 verse ya 9 ya 9 iyo ili kumapeto ananena kuti ine ndi amene ndimabalisa ndipo ndi amene ndimatseka mimba ndipo nthawi yakutula ine ndizakutulitsa iweyo nthawi yakutula ndizakutulitsa ndiye chimene chingankanike mulungu nchani palibe chomulaka so utenga upite kwa akuluakulu amene amabungwe sindikuopa ndipo sindikupepesa ndikuti kupha ndi tchimo kulimbikisa kumene akulimbikizanso nawonso akayankha kulimbikisa kumene akulimbikisa kuti mimba zizichoka nawonso akayankha napo khapo sindikuopanso amve kuti akuyankhula ndi Loda Kapito amene anapanga zimenezi wakhala kupanga zimenezi ndakhala ndikupangapo ineyo nkuziona mulungunso ndikundionesera ndi chifukwa chani anandionesera kuti ndione zimenezi ndiye ndikhale chete ndizisekerera kuti iyayi andunanena kuti iyayi azichita uyu azichosa mimba ati chifukwa choti agwiriridwa sindikuonapo chifukwa ndimati ndiyamike kuti munatipasa mpata kuti ticheze chabwino amene akuonera programu ino ngati kutheka ena ananyamuka kale kuti mwina akachosa mimba ndikukhulupirira kuti mwina ndi mwayi wawo kuti akhoza kusintha maganizo ndipo maganizo asintha kuchosa ukachosa mimbako kaya akachosa mwa mtundu wanji kaya chamapita mwa smart iya samamva kupweteka koma ndikuwuzani ndikuphabe chabwino
koma abwerera akakhale pansi. Ndathokoza mumafuna yankhulika tukene. Nimafuna kuti abwerera akakhale pansi, abereke mwana wake kafuna pite ku sukulu apitiriza. Mwana akumuyamwitsa. Chabwino. Nditudi. Ndathokoza kwambiri kuti ndipasa mpata kuti tisacheze. Zikomo kwambiri. Ndanthu ochepa amene adusa muchimo koma amafuna kubwera polera ngati pano kuti anene machimo awo zomwe achita. Inu kubwera pano ndikulu zomwe mmachita si chinthu chophweka. Anthu amabisa machimo awo. Ndipo amabisa. Koma inu kubwera pano ndikuwauza dziko kuti ine ndimapanga za uhule, ine ndimaba, ine ndachosa anthu mimba koma Mulungu anandichita chisomo sizophweka iya. Ndimati ndikuthokozeni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndathokoza. Menemo ndi mmene tamaliza program ya Kangaude. Kuchokera kuno kuchilazulu timati muzi wa Mbenjere, tiye Chitera, kucheza ndi Mairoda kapito lapa msonkho limenelo. Iwo ndi munthu amene mukayimva nkhani yawo mati komatu iwo apanga zinthu. Koma tikunena pano Mulungu anachita chisomo amatumikira. Zina mwa zomwe iwo ndithu akusimikiza kuti pamuzi pano akuti saphika sadaka iyayi. Chifukwa Mulungu anaonesera kuti iyayi kutero nkulakwisa. Langa dzina ndi Abel Zwanga. Pakamera Maxwell Frank. Ndithokozeso Mr. Kandoje amene ndithu atithangatira kubwera kuno ife iwo ndamene anali pamakina. Mwakoma nonse tizanone program osatira. Club Junta, building better Africa.